efo'r cig yma, dwi'n gwneud flatbread, recipe mwyaf hawdd yn y byd. So, unig beth sy'n annan, blawd, mygl iogurt. Yma dwi'n just iogurt naturiol. Pinsio da halan. A just cymysgu fe i gyd at ei gilydd. Ta mae'n cychwyn fformio dough ball, wedyn dwi'n fewn efo'r dilo. A to, sy'n teimlo fo bod o ddim bach o lyb. Sadi ddim bach mwy o blawd iddo. Snidio fo dros ei gilydd. Iawn ta, da ni yna, unwaith talpelan bach fel la. Ti yna. Watch o'n dolwg ar llaw fi. Iawn, gadael o chilio. So, prepio'r offal amdani. Stret fewn efo'r iau. A dwi'n gwybod, mae yna lot o chi, dwi'n bach yn squeamish neu jyst ddim yn licio offal. Ond rioed i trio fo. Ond unwaith da chi'n trio fo, chwalu pen chi. Especially'r calon, t'o. So, dwi'n gwybod, mae hwn di'r muscles yn gweithio mwyaf calad yn y corff yr oen, t'o, ond fyddwch chi'n surprise faint mor tendar, faint mor blasus, di, ond the essence of lamb. So, dipyn o waith prep ar efo, ond di watch. A fa ma tro llall bach sharp, just i tynnu'r sinews. A yn fanna, ti'n fod just cyd lean, really tendar. So, ma hwnna'n cyd da, a ma mor rhad. So, hwnna'n isleisio hwnnw ni. Ideal, so, bob dim mewn I bolan efo'i gilydd. Fewn efo'r mince. Fewn efo'r calon ar iau. Wan, dwi'n rhaid bach o flavour, dim bach o spices. Blyfyd, dim bach o fresh chili yn kebab fi, to. Obviously, os da chi'n licio cic, peidiwch rhoi chili fewn. Fewn efo'r dried spices, a eto, jyst defnyddio'ch pa spices da chi'n mynd o'r Cwpwrdd. So, dipyn o chili flakes, dipyn o paprika, ground coriander, a dim bach o cumin. So, mae cumin a lamb yn ffrindiau gorau, ynddi. Hefyd, dim bach o halan, a eto, di fewn efo'r dilo. Oce, bod dim di cymysu rei da fanna. Dwi'n dod o hein chili am ryw 10 munud. A wan, golchi dilo a prepio garlic sauce. 2 felynwy, zest lemon, juice lemon, garlic digratio, whislio a adio olive oil yn ar a deg. Os da chi eisiau mwy o blas garlic yna fo, chopiwch ei fyny a sticio fo fewn. Dwi'n blas bach. Boom! O! A wan, dwi eisiau gwneud pickle bach really syml. Dwi'n meddwl, tod, mae'r lamb na, mae'n bach o fat yna fo. Ti eisiau rhywbeth I torri trwad, so... Pickle efo shalotsa. Eto, apple cider vinegar yna fi. Ond eisiau pa bynnag vinegar ydych chi fo. O, ddim yn hawdd yna. Ionyn pickle. Barod amdani. Dwi eisiau mynd ar cig yma to the limit, eisiau caramelisio fo, dwi eisiau cael o'n nali, crispy. A gadael fo'n dipyn rwan, developio dim bach o crust. A wan pan ti ar y pwynt yma wan, da chi darna bach amazing crunchy, darna dim bach mwy sy'n juicy. Be fydda I licio wneud ydy adio touch bach o dŵr. Efo'r holl spices a bod dim sy'n y lamb, mae eisiau gwneud sauce amazing, a hefyd ti'n kind of de-glasio'r gwylod y padall. So ti'n cael y bits na sy'n stuck yn y gwylod, a mae'n jyst yn gyd yn diadio fewn I turbocharged flavour. Iawn ta. Flatbread amdani, ia. Allan ni efo'r pilar yma. O, mae'n soft nice. A ti'n gallu roli hwn allan efo'r rolling pin, ond dwi sy'n iwsio dilo fi. Diolch yn gorfod yn cilch perfect. Mae hwnna tua seis y padall. A dwi'n just ffrio fo'r padall tych. Wan, sy'n ni roi 2 munud yr ochr iddo fo, os yna. Mae'r flatbread yn barod. Y little leoparding spots cool, a hynna'n I chwilio am. Tan off. Roedd y kebab ma ti gilydd, ia. So mae'r dŵr yna ti roed fewn, kind of de-evaporatio, ond mae'r mince yna'n really juicy. A mae just coating bach o'r sauce efo'r hot spices yn y mince yna. Yes. Ar efo'r
So lot wedi piclo a li lliw gwahanol sy'n rhaid barod. Mae nhw wedi mynd lot mwy pink, jyst wedi bach o funud e. Ar efo'r garlic mayo. Sbi ar hwnna. Yes! Gorffen i off wedyn bach o parsley. Dwi'n lyfio parsley, so os ydych chi'n licio parsley, peidiwch chi parsley fewn. A ta be, just i topio fo off. Chili pickle amdani. Yes. Ta be, hai amdani fel e, ia? Mae dal yn boeth. Iechyd da, ia? Mae mor neis. Lamb offal, ia? Seriously, mae just fatha'r lamb mince next level. Mae'r blas yn unreal. Pan ti'n methu mynd allan o'r tŷ i Caernarfon kebabs, neud un dy hynna.